Ашьыжь асааҭ 10 рзы ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа агәаҭарақәа ирыццо даҭааит Гәылрыԥшь араион амашьына-технологиатә станциа. Араҟа уи аиҳабы Нодар Каҷабаа атехника ахархәашьа аминистр изеиҭеиҳәеит. Сынтәагьы илҵшәа ҽеим шыҟоу жәбоит, убыржәы ааигәагьы ари ахәаҷ иасыз убригь ҳаҿын, ҩынтә ҳахысит, араион зегьы алечение аҟаҵарагьы убырҭ зегь ҟаҳҵеит. Убри зегь, нас, ацхыраара арахь иара администрациа аҟынтәигьы ҳарҭеит, ара уахь Минсельхоз, аха арахь алагьы иҳацхрааит. Амашьына-технологиатә станциа амаҵ азызуа аусзуҩцәа ракәзар, шықәсы рацәала аџьабаа адызбалахьоу ахацәа роуп. Иахьазы араҟа аус руеит фҩык. Аҿар рацәак ари аус иашьҭаҵаауам ҳәа азгәеиҭоит Нодар Каҷабаа. Атехника 11 белорусқәа ыҟоуп, егьи ДТ-қәа ҩба ыҟоуп, К-700 ыҟоуп, Т-150 ыҟоуп, ацәаӷәарахь, аха урҭгьы зегьы ирықәҳартәогь ҳамаӡам, иҟаӡам, амеханизаторцәа ҳацәмаҷхеит. Аҿарацәа ахшара рымоуп, ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа рымоуп, иааир ара аусутә иҟаӡам, уиаҟара азыҳәан ргәы каҳауеит, нас ицоит. Сынтәа 7 гектар ауп вообще иҟаҳҵаз. Ԥыхьа 25, 30 рҟынӡа ҟаҳҵон. Уахь хәыҷык амчымхарҭақәа ыҟоуп, егьуп, даже сакьангьы ҳцон, Шәантәыла аганахьгьы. Уахьгьы ирзыҟаҳҵалон, аха уажә урҭгьы иқәҵит, уаҩ даҟаӡам, уахьгьы иаҟәыҵит, уи аӡәы ҩыџьа ирзыҳәан уахь узцаӡом. Ақыҭанхамҩа аминистр азҿлымҳауп амашьына-технологиатә станциақәа. Ҵыԥх ари астанциа иазаахәан ирыгыз амыругақәа. Хәышықәса ҵуеит Гәылрыԥшь араион аҟны аус ауеижьҭеи апластмасс иалхны аиашьыкқәа ахьыҟарҵо ацех. Уи ауааԥсыра рхы иадырхәар рылшоит ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи рзы. Ацех аус ауеит асааҭ 9 инаркны 23 сааҭ рҟынӡа. Алашара амчхара бзиазар, мышкы иалагӡаны 1300, 1500 цыра рыҟаҵара рылшоит. Аиашьыкқәа ауааԥсыра рыбжьара азҿлымҳара рымоуп. Пятый год я здесь нахожусь уже. Ну, станок сегодняшний день нужен для республики нашей, потому что очень много у нас фермеров, частные сектора, которые производят свои работы, им нужен этот ящик, как бы. Ну, работаем нормально, станок хороший, работает хорошо. Одна проблема только у нас, когда свет слабый, у нас очень трудности возникают с работой, потому что зависимы мы от тока. А так нормально всё, рабочие есть. Анаҩс ақыҭанхамҩа аминистр даҭааит Бабышьра аҳабла. Араҟа ирааӡоит аҩнытә ԥсаатәқәа. Иахьазы ирымоуп хәыҷи-дуи 1000 инарзынаԥшуа ашәишәиқәа, ақәҷарақәа, аҟыӡқәа. Изҭаху иааихәарц илшоит аԥсы шҭоу еиԥш ишьны ирыцқьангьы. Ашәишәи акьыла 700 мааҭ иаԥсоуп. Ҳара ҳзыҿцәажәоз Мимоза Кәарҷиаԥҳа Ԥшьаԥ дынхоит. Шықәсык ҵуеит ара аус луеижьҭеи. Лара лнаҩсгьы иҵегь иҟоуп аусзуҩцәа. Мышкы 1000 мааҭ лзыршәоит. Ақәыԥшқәа рнаҩс ақәҿиаратәқәа ҳамоуп, макьанаҵәҟьа иаҳҭиртә иҟамлацт, аха рааӡара ҳаҿуп. Ирласны нас иҟалап ҳәа ҳақәгәыӷуеит акәытқәагьы. Аҟызқәа ҳамоуп, макьана имаҷуп, аха аԥхьаҟа иҵегьы ҳааӡап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Иаҳа збара цәгьои? Рбара, уи нас зегьы урхылаԥшлароуп, зегьы рышьҭазароуп, ари акәакәшьқәа ахьырацәоу еиҳарак нас иаҳа ҳрышьҭоуп. Аинкубаторқәа ҳамоуп. Ҳхаҳхуеит, ҳхаҳхит, зегь ара иҳааӡеит. Анаҩс агәаҭарақәа ирыцҵан Аҟәа араион аҿы. Араион иаҵанакуа амашьына-технологиатә станциа аҟны иҟоуп 13 техника. Урҭ рахьтә ааба анхамҩатә усурақәа ирызкуп, хԥа акапиталтә ремонт рҭахуп. Астанциа аиҳабы иажәақәа рыла, даара иҵарны иқәгылоуп акадртә зҵаара. Вот в этом году, умоляю, как-нибудь мы сезон провели. Я уже думаю на следующий год, что делать. Нету, никто не хочет. Абсолютно. Практически нет никого. Практически нет никого. Ну, я их тоже понимаю. Но они заработную плату с гектара получают 500 рублей. Ну вот, что содержишь? И как бы мы близко к городу, в связи с этим он же пойдёт, получше где-то поищет, чем здесь, в такую жару, в такой колымаге. Ақыҭанхамҩа аминистр ацхыраарала, сынтәа гектарк инацны адгьыл аҿы анхаҩы Славик Матуа иашҭхәа илаиҵеит 500 шьапы амандарина. Иара Џьынџьла дхьынатәуп. Ари акультура хкы акәамаҵамарақәа ибзиан идыруеит. Ари абас иҟоуп ҳәа ансаҳа, аминистр садҵаалеит. Нас азаявление сҩит, азаявление исҩыз ала абри исырҭеит ашьапы, исырҭеит аматериал аанда злахыскаауаз. Аудобрение иҳарҭаран иҟоу ҳарымҭац, убри иҳарҭоит ҳәа сақәгәыӷуеит. Агәаҭарақәа ирыцҵо ҳаҭааит аӡы хааи афаихәы иалху аџьемқәеи ахьыҟарҵо ацех «Дары Абхазии». Аалыҵ цәыргоуп аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы. Анаплакы аиҳабы Ельдар Шохин иажәақәа рыла, есааира ирацәахоит раалыҵ иадҵаалоу рхыԥхьаӡара. Мы закупаем это у местного производителя, у нашего местного крестьянина. Мы работаем в основном с нашими поставщиками. У нас уже как бы налажено это с 14-го года, наша деятельность продолжается. Вот. Что касается фейхоа и винограда, это в основном местный продукт. А что касается вишни, она в основном завозная. И ежевика, она завозная. В этом году очень тяжелая была позиция ежевики, очень дорогая, она стала нерентабельной. Вот уже начали даже демонтаж нашего оборудования, которое было приобретено с помощью Минсельхоза, вот по программе, целевой программе, которая они нам посодействовали в этом приобретении, за что им огромная благодарность. Аҵыхәтәаны Гәылрыԥшьи Аҟәеи араионқәа рҿы имҩаԥгаз аинспекциа алҵшәақәа дырзааҭгылеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ахатә техникақәа иаҳа ирацәахоит, нас, иаҳа иара дара изларҳәо ала, убри аҟынтәи атехника иара асезон аныҟагьы игылоуп. Иахьа Аҟәа араион апроблема, нас, уи аказы ҳаӡбароуп, иара ма араион ақыҭақәа иҟоу, ма ишанираҳҭоуп, ма ишыҟазаалакгьы, ажәакала, нас уи апроблемоуп, иӡбатәуп. Апроектқәа ҳазхәаԥшыз, абра ҳахьгылоу анаплакы, ари уаанӡагьы аус зуаз наплакуп, нас аӡы хаақәа ҭрыжьуеит, аџьемқәа ҭрыжьуеит, акалмышь, нас ашәыр иалхны иаҭахыз атехника убри ацхыраара раҳҭеит, 3 миллионк бжаки аҟынӡа аԥара. Агьырахь ҳаҟан, амандарина ахьеиҭарҳаз Аҟәа араион, ацәара матуа даараӡа ҳгәы иахәеит, нас уажәраанӡа иаҳбаз аасҭа. Сатә ааӡарҭа ҳахьаҟаз абри ҳара ацхыраара раҳҭаз ала иалагеит убри аҭаацәара. Русура аҟны маҷк еиԥҟьара ҟалеит сынтәа, абри ирҿарҵо ахә рзаамхәогьы аҟынӡа. Ҳара, нас, ҳапрограмма зегьы, аԥара иазоужьыз зегьы наҳхын, убри аҟынтәи, нас, аҳәара ҟарҵан, Аԥсны Ахадара иахь, апрезидент иахь аҳәара ҟарҵан, акредит ҳасабала ацхыраара рырҭеит. Миллионк акәу, миллионк инеиҳаны абас, убригьы рхы иархәон уажәы, нас аус руеит, уигьы иаарласны аԥара ршәоит, ажәакала, иргьежьны иаларҵоит. Ацех Гәылрыԥшь араион аҟны 10 миллионк инеиҳаны аԥара азоужьын убри ацех. Нас иахьа ишыжәбаз ала, Аԥсны аиҳараӡак 80% рҟынӡа амандарина аалыҵ зҭарԥсо, нас аиашьыкь визатара ҟарҵоит. Уи, нас, ибзиоу усуп, иҵегьы маҷк атехнологиақәа аҭахуп, ашәарҭадара. Мчыбжьык иалагӡаны ҳтәыла араионқәа амашьына-технологиатә станциақәеи ацхыраара зыҭаз апроектқәа рҭагылазаашьа аилкаареи рзы имҩаԥгаз аинспекциа алкаақәа ҟаҵахоит аминистрра аҟны ҳазҭалоу амчыбжь азы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.